Hello guys, ngo Rohit Takam kumríksudung ngok Majuli ko Cycle Vlog so. So guys, sé Jorhat sé dung, nol Bugdoi Bridge upor sé kaige dubopé. Siyum ké yuma so Ganesh Puja, sirok din so, nol Jorhat so ngo ajjoko nolum Ganesh Puja dekhai bipé. Ok, so Jorhat sok yuma sok nazara nolum kapidak je édém sin dekhai bipé. Ok, aru মোৰ লগত, ইয়াৰে হয়, যোৰহাটৰ, মোৰ চিনাকি হয়। বাৰু অলপ পিছত লগ কৰাই দি আছোঁ আপোনালোকক। তাৰপিছত এতিয়া আমি অলপ যোৰহাটটো ঘূৰি লওঁ। তাৰপিছত গণেশ পূজা কেনেকৈ পাতিছে আপোনালোকক বেছি নহয়, অলপ হ'লেও দেখাম। এতিয়া টাউনখন অলপ দেখুৱাই দিম, আপোনালোকে চাব। এতিয়া এইটো চাব পাৰে, এইটো হৈছে যোৰহাটৰ ৰাতিৰ নজাৰা হয়। Guys, ngo kapidon Jorhat so dupénam pikan, mane hém pikang, Jorhat so dungkunan planning kamai ngokké. Ukumpé gíkupé émna ngo Dimo tokké dugla gítung akui, émpigela ngo Glen Gor to kumang, édémpila Disamukh Ghat to gípíla to kumang. Édémpila ngo direct ngolu Nimati Ghat so kongkong kupé émna méla duktung akui. Ok, édémsin dukpíla to kumang. Nimati Ghat so dukpíng yakupé. Émpigela lambé dé ajjoko ngokké cycle puncture pakkang. Édémpé puncture do mane, puncture mane ki aru, titar mane appíngé bet poram kang. Odokké supak mosilangkula, Jorhat so siyum mane duye bong. Odokké édémpila siro mane Ganesh Puja, édémpila Jorhat so Ganesh Puja kapé patiduji nolum ajjoko dekhai binam légapé video sém bonai dung. So, hé bong, Jorhat sé, émpéi kindagai bong appíngé so kangkímané kírídé katok, yumém sémpidak, kangkanodak. And guys, katok, ho, podong apam nidung. So, Ganesh Puja supak nolum ajjoko town majot sé patil dung, so dekhai líkbipé. Oi! Boriya. And guys, rati. Guys, kato ha roisa kangkan kangkan na putola balloon. So, kaige dubopé télé hoise Ganesh Puja siro appíngé. And guys, kato sein ekta jaga kolo. Tani abo. Wah, moja. Sai lo bhai. Bol, bol. And guys, séng aboi Ganesh Puja odokké kapikaji appíng like, comment, share, oke, ibila. Oke, sé last puja. Oke, sé ngo ajon ek tangko kangkinsuboye. So ajon dé kato Jorhat sokké bro, নাম কৈ দে। চিৰঞ্জীৱ বৰা, and চেনেলটোৰ নাম CB mixer. চ' সকলোৱে চাব বুলি আশা ৰাখিলোঁ। So link description pé duye, so appíngé gígel subscribe langka. Bín cycle vlogging bidak, dékko mote moten jagam dugbola kanggola video bidak. So bík channel dém sin appíng kabilang. Oke. এতিয়া ন, tata bye bye. তাৰপিছত See you in the next vlog, guys. তো নতুন ভিডিঅ'ত ময়ো থাকিম চাগে, কাৰণ আমি নতুন ৰাইডৰ প্লেন কৰিছোঁ। চ' মোৰ চেনেলটো এতিয়ালৈকে যদি কোনোবাই চোৱা নাই, চাই দিয়ক and like, comment চবে কৰি দিব। কৰি দিব। Duboto, duboto, guys, séko séko Porike Vlog so subscribe madakji, so appíng subscribe bilang, link description pé bilatak, appíng gígel subscribe bilang. Bye bye.